Perkenalkan, nama saya Anissa Dinovitasari dengan NPM 240 410 10064 dari kelas Teori Administrasi Negara E041. Di sini saya akan menjelaskan pertanyaan tentang soal-soal EAS. Analisis penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia melalui lensa Networking Governance atau tata kelola jaringan menunjukkan pergeseran dari pendekatan hierarkis tradisional menuju kolaborasi lintas sektoral. Hal ini didorong oleh karakteristik pandemi yang merupakan wicked problem atau masalah kompleks yang tidak bisa diselesaikan oleh satu institusi saja. Selanjutnya, urgensi penggunaan networking governance. Penggunaan konsepsi networking governance di Indonesia didorong oleh karakteristik pandemi sebagai wicked problem atau masalah yang sangat kompleks, saling bergantung, dan tidak memiliki solusi tunggal yang sederhana. Secara teoritis, menurut Clinch dan Koppenjan tahun 2012, masalah kompleks memerlukan keterlibatan banyak aktor karena tidak ada satupun institusi yang memiliki pengetahuan, sumber daya, atau otoritas yang cukup untuk menyelesaikannya sendiri. Di Indonesia, keterbatasan kapasitas birokrasi formal dan luasnya wilayah geografis memaksa pemerintah untuk beralih dari model command and control ke model jaringan guna memobilisasi sumber daya lintas batas organisasi baik dari sektor publik, swasta, maupun masyarakat sipil. Aktor, peran, dan dinamika pentahelik. Dalam pelaksanaan tata kelola ini, aktor-aktor tersebut dalam format pentahelik, pemerintah pusat melalui Satgas COVID-19 dan Komite PCPEN berperan sebagai steward atau pengarah kebijakan dan penyedia anggaran utama. Akademisi dan pakar epidemiologi berperan sebagai penyedia legitimasi ilmiah atau evidence-based policy yang membimbing pengambilan keputusan teknis. Sektor swasta berkontribusi pada stabilitas ekonomi dan logistik, termasuk melalui program vaksin gotong royong. Masyarakat sipil dan LSM seperti lapor COVID-19 atau kawal COVID-19 berperan krusial sebagai watchdog data dan penggerak modal sosial di tingkat akar rumput. Terakhir, media massa berfungsi sebagai kanal diseminasi informasi untuk menekan laju hoax yang dapat menghambat kepatuhan publik. Hambatan dalam implementasi jejaring. Meskipun secara teoritis ideal, implementasi jejaring di Indonesia menghadapi hambatan struktural dan kultural. Hambatan utama adalah ego sektoral dan fragmentasi kewenangan, terutama pada awal pandemi ketika terjadi ketidaksinkronan kebijakan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah, misalnya seperti perdebatan antara PSBB dan karantina wilayah. Selain itu, masalah interoperabilitas data menjadi kendala serius. Perbedaan data kasus antara pusat dan daerah seringkali menciptakan kebingungan publik. Secara teoritis, hal ini disebut sebagai koordinator failure, di mana aktor-aktor dan jejaring memiliki intensif yang berbeda sehingga menghambat terciptanya common ground untuk aksi kolektif. Model networking yang dikembangkan. Model jejaring yang dikembangkan di Indonesia cenderung mengarah pada Lead Organization Network. Dalam model ini terdapat satu unit inti, yaitu Satgas COVID-19 yang dipimpin oleh PNBP dan kemudian dikoordinasikan oleh Kemenko Marves atau Airlangga Hartarto yang berfungsi sebagai pusat saraf koordinasi. Model ini didukung oleh digital governance melalui platform Peduli Lindungi yang bertindak sebagai infrastruktur digital untuk mengintegrasikan data kesehatan, perjalanan, dan status vaksinasi dalam satu ekosistem. Secara paralel, muncul pula jejaring self-governance di tingkat lokal melalui inisiatif Jogo Tonggo di Jawa Tengah atau gerakan warga di berbagai daerah yang membuktikan bahwa jejaring organik dapat menutupi celah layanan yang tidak terjangkau
oleh birokrasi formal. Secara teoritis, menurut Cricket et al. Tahun 1997, keberhasilan tata kelola jejaring diukur dari kemampuannya mengelola konflik kepentingan. 1. Data kolaborasi berdasarkan data dari Satgas COVID-19, keterlibatan lebih dari 100.000 relawan dan donasi pihak swasta yang mencapai triliunan rupiah menunjukkan bahwa jejaring ini berhasil memobilisasi sumber daya di luar APBN. 2. Efektivitas vaksinisasi. Capaian vaksinisasi di Indonesia yang masuk dalam jajaran 5 besar dunia pada puncaknya tidak mungkin tercapai tanpa adanya kolaborasi dengan TNI atau Polri dan sektor swasta sebagai eksekutor di lapangan, yang merupakan bukti konkret keberhasilan model collaborative governance. Argumentasi bahwa networking governance ini efektif terlihat dari data mobilisasi sumber daya. Sebagai contoh, keterlibatan lebih dari 100.000 relawan yang terdaftar di sistem Satgas menunjukkan keberhasilan jejaring dalam menggalang kekuatan di luar aparatur negara. Di sisi ekonomi, kolaborasi menunjukkan melalui program pemulihan ekonomi nasional atau PEN berhasil mengintegrasikan sektor perbankan dan UMKM untuk menjaga resiliensi ekonomi yang terbukti dengan pertumbuhan ekonomi Indonesia yang mampu kembali ke jalur positif yang lebih cepat dibandingkan beberapa negara tetangga. Keberhasilan Indonesia dalam mendistribusikan lebih dari 400 juta dosis vaksin di wilayah kepulauan yang luas merupakan bukti empiris bahwa tanpa kolaborasi lintas sektor yang melibatkan TNI, Polri, Puskesmas, hingga sektor swasta, target capaian tersebut mustahil dapat diraih hanya melalui jalur birokrasi kesehatan standar. Kesimpulannya adalah penanganan COVID-19 di Indonesia menunjukkan bahwa model hierarkis top-down telah bergeser menjadi model jejaring. Meskipun sempat terkendala oleh ego sektoral di fase awal, integrasi melalui Satgas COVID-19 berhasil menciptakan ekosistem yang relatif adaptif dalam menghadapi krisis global. Program Kader Surabaya Hebat atau KSH merupakan manifestasi nyata dari pergeseran paradigma administrasi publik menuju New Public Governance atau NPG. Dalam pandangan NPG, tata kelola pemerintahan tidak lagi bersifat satu arah atau top-down, atau hanya berbasis pasar, melainkan berfokus pada kolaborasi jejaring dan aktor negara dan non-negara. Di Surabaya, KSH memposisikan warga bukan sekedar sebagai penerima layanan, melainkan sebagai mitra strategis atau co-produser dalam penyampaian layanan publik, khususnya pada isu krusial seperti penanganan stunting. Salah satu gagasan utama NPG yang diterapkan adalah penciptaan nilai publik secara kolektif atau co-creation. Melalui program ini, pemerintah Kota Surabaya tidak hanya mengandalkan tenaga medis profesional dari puskesmas, tetapi memberdayakan ribuan kader dari warga lokal untuk melakukan pemantauan kesehatan secara real-time. Dengan keterlibatan kader yang berasal dari lingkungan yang sama dengan target sasaran, program ini mampu menembus hambatan sosiologis yang sering ditemui birokrasi formal, sehingga intervensi gizi bagi balita stunting menjadi lebih personal dan tepat sasaran. Penggunaan teknologi informasi juga menjadi pilar NPG yang menonjol dalam program KSH melalui aplikasi Sayang Warga. Paradigma NPG menekankan pentingnya integrasi data lintas sektor untuk efektivitas layanan. Dengan aplikasi ini, KSH berperan sebagai pengumpul data primer yang langsung terintegrasi dengan berbagai organisasi perangkat daerah atau OPD seperti Dinas Kesehatan dan Dinas Sosial. Sinergi digital ini menciptakan ekosistem kerja yang transparan dan akuntabel, di mana keberhasilan penurunan stunting dapat diukur dan dipantau secara terbuka oleh seluruh elemen jejaring pemerintahan. Selain itu, KSH menerapkan prinsip layanan yang
berpusat pada masyarakat atau citizen-centric. Dalam NPG, fokus utama adalah hasil atau outcome yang dirasakan oleh warga. Para kader berfungsi sebagai jembatan yang menghubungkan kebutuhan gizi balita dengan sumber daya pemerintah, seperti pembagian makanan tambahan atau PMT dan vitamin. Keberadaan KSH di tiap RT atau RW memastikan bahwa negara hadir di setiap gang sempit di Surabaya, memperkuat legitimasi pemerintah melalui kualitas pelayanan inklusif dan responsif terhadap kondisi sosial warga di lapangan. Namun, dalam penerapannya, program KSH menghadapi hambatan serius berupa beban kerja yang berlebihan atau work overload, karena KSH merupakan peleburan dari berbagai kader, seperti kader lingkungan, kesehatan, hingga sosial. Mereka seringkali dibebani tugas yang sangat beragam di luar penanganan stunting. Hal ini dapat memicu resiko burnout dan penurunan kualitas akurasi data yang dilaporkan. Secara teoritis, ketidakseimbangan antara tugas yang diberikan dengan kapasitas waktu yang intensif yang dapat diterima mengancam keberlanjutan jejaring kolaborasi yang telah dibangun. Hambatan lain yang muncul adalah ketimpangan literasi digital dan kompetensi teknis di antara para kader. Mengingat KSH direkrut dari berbagai latar belakang usia dan pendidikan, tidak semua anggota mampu mengoperasikan aplikasi teknologi secara optimal. Selain itu, masalah koordinasi di tingkat kelurahan terkadang masih terganjal oleh prosedur operasional standar atau SOP yang belum seragam di seluruh wilayah. Hal ini menunjukkan bahwa transisi menuju NPG memerlukan dukungan pelatihan yang berkelanjutan agar kesenjangan kapasitas antara aktor dalam jejaring tidak menjadi titik lemah dalam sistem tata kelola stunting di kota Surabaya. Selanjutnya, terdapat dua teori administrasi publik utama yang sangat relevan dengan dinamika kader Surabaya hebat. Yang pertama, teori Public Service Motivation atau PSM oleh James L. Perry. Teori Public Service Motivation atau PSM menjelaskan bahwa individu terdorong untuk bekerja di sektor publik karena adanya keinginan untuk berkontribusi pada kepentingan masyarakat, rasa empati dan komitmen pada kewarganegaraan. Aplikasi pada KSH adalah perwujudan nyata dari PSM di tingkat akar rumput. Namun, teori ini juga memperingatkan bahwa jika beban kerja terlalu berat tanpa dukungan organisasional yang memadai, motivasi pelayanan publik ini bisa luntur dan berubah menjadi public service fatigue atau kelelahan pelayanan publik. Rekomendasi pemberian reward bertujuan untuk menjaga agar api PSM tetap menyala di tengah tuntutan kerja yang tinggi. Yang kedua, teori Street Level Hierarchy oleh Michael Lipsky. Teori Street Level Hierarchy mengkaji aktor-aktor di baris terdepan pelayanan publik seperti guru, polisi, atau dalam hal ini kader, yang berinteraksi langsung dengan warga dan memiliki diskresi dalam menjalankan tugasnya. Aplikasi pada KSH bertindak sebagai street level birokrats yang menerjemahkan kebijakan makro penanganan stunting menjadi aksi mikro di lapangan. Hambatan yang muncul seperti keterbatasan waktu dan sumber daya seringkali memaksa mereka melakukan penyederhanaan tugas agar target tercapai. Administrasi publik yang baik harus memastikan bahwa para aktor baris depan ini dibekali dengan diskresi yang terukur dan fasilitas teknologi atau aplikasi sayang warga yang memudahkan, bukan justru mempersulit birokrasi mereka di lapangan. Kesimpulannya, integrasi antara New Public Governance atau NPG dan penguatan MSDM sektor publik sangat krusial bagi keberlanjutan program KSH. Dengan memandang KSH sebagai mitra strategis NPG, memelihara motivasi mereka, dan mendukung peran mereka di baris terdepan, Surabaya dapat mempertahankan
tren penurunan stunting secara konsisten. Paradigma New Public Governance atau NPG muncul sebagai diskursus penting dalam administrasi publik untuk menjawab keterbatasan yang dimiliki oleh paradigma pendahulunya, yakni All Public Administration atau OPA dan New Public Management atau NPM. Secara teoretik, OPA yang sangat bergantung pada struktur hierarki formal dan birokrasi kaku seringkali dianggap terlalu lamban dan tidak efisien dalam menghadapi dinamika masyarakat modern. Sementara itu, NPM yang mengedepankan prinsip pasar, kompetisi, dan efisiensi manajerial ala sektor privat dinilai terlalu dingin karena memecah belah atau fragmentasi layanan publik dan seringkali mengabaikan aspek nilai-nilai demokrasi serta keberlanjutan sosial. Landasan utama NPG adalah teori institusional dan teori jaringan. Berbeda dengan OPA yang mengandalkan otoritas negara atau NPM yang mengandalkan kontrak pasar, NPG melihat bahwa masalah publik saat ini terlalu kompleks atau wicked problem untuk diselesaikan oleh satu aktor saja. NPG memfasilitasi hubungan antara pemerintah, sektor swasta, dan masyarakat sipil dalam satu ekosistem kerja yang sama. NPG hadir sebagai solusi jalan tengah yang lebih holistik dengan mengedepankan konsep jejaring atau network dan kolaborasi. Secara teoritis, NPG berargumen bahwa masalah publik di era kontemporer sudah terlalu kompleks untuk diselesaikan oleh pemerintah sendiri atau state-centric atau hanya melalui mekanisme pasar. Teori ini menekankan bahwa tata kelola publik harus melibatkan berbagai pemangku kepentingan atau stakeholder, mulai dari sektor swasta, organisasi non-pemerintah atau NGO, hingga komunitas sipil guna menciptakan nilai publik atau public value yang lebih inklusif dan berkelanjutan. Keunggulan utama NPG terletak pada pergeseran fokus dari steering atau mengarahkan atau throwing atau mengayuh menuju collaborative governance. Dalam pandangan NPG, keberhasilan sebuah kebijakan tidak lagi diukur hanya dari kepatuhan terhadap prosedur seperti pada OPA atau pencapaian target efisiensi finansial seperti pada NPM, melainkan dari sejauh mana hubungan antar aktor dalam jaringan tersebut dapat bekerja sama secara harmonis. Hal ini memungkinkan terciptanya inovasi karena adanya pertukaran sumber daya, pengetahuan, dan keahlian dari berbagai latar belakang yang berbeda. Secara teoritis, NPG juga memperkuat legitimasi demokrasi melalui mekanisme partisipasi publik. Jika dalam NPM warga negara hanya dipandang sebagai pelanggan atau customer yang pasif menerima layanan, NPG mendudukkan warga negara sebagai mitra atau partner atau co-producer. Hal ini memastikan bahwa kebijakan yang diambil lebih responsif terhadap kebutuhan real masyarakat di lapangan. Dengan adanya rasa kepemilikan atau sense of ownership dari masyarakat, implementasi kebijakan cenderung lebih stabil dan minim konflik dibandingkan dengan pendekatan top-down. Secara empiris, keberhasilan paradigma NPG dapat dilihat pada program penataan kawasan kumuh atau pembangunan perkotaan berkelanjutan di berbagai kota besar. Sebagai contoh, dalam menangani masalah sanitasi atau perumahan, pemerintah tidak lagi sekedar membangun gedung atau mensubkontrakkan proyek ke kontraktor termurah. Melalui kerangka NPG, pemerintah membangun konsorsium yang melibatkan pengembang swasta, bank untuk skema pembiayaan mikro, serta komunitas warga lokal untuk mendesain dan merawat lingkungan mereka sendiri. Di Indonesia, implementasi NPG mulai terlihat dalam konsep Smart City di beberapa daerah. Program ini bukan sekedar tentang digitalisasi layanan, melainkan penciptaan ekosistem di mana akademisi, pembisnis, dan komunitas kreatif
atau pilar helix terlibat dalam memecahkan masalah kota. Misalnya penggunaan aplikasi pelaporan warga yang terhubung langsung dengan dinas terkait dan mendapatkan pengawasan dari publik secara transparan, menunjukkan adanya pergeseran menuju tata kelola yang lebih terbuka dan kolaboratif. Sementara itu, pembangunan pedesaan melalui BUMDes di tingkat lokal Indonesia. Penguatan badan usaha milik desa atau BUMDes yang dikelola secara kolaboratif antara perangkat desa, tokoh masyarakat, dan pendamping profesional merupakan manifestasi NPG. Keberhasilan desa-desa wisata di Yogyakarta atau Bali bukan karena pemerintah pusat, melainkan karena kemampuan tata kelola, jaringan yang mengedepankan musyawarah dan bagi hasil yang adil. Contoh lainnya adalah penanggulangan pandemi COVID-19. Krisis pandemi merupakan contoh nyata keunggulan NPG. Negara yang hanya mengandalkan birokrasi kaku atau OPA cenderung lambat merespon, sementara yang terlalu menyerahkan pada pasar atau NPM mengalami ketimpangan akses alat kesehatan. Solusi terbaik muncul dari model NPG, di mana pemerintah bekerja sama dengan komunitas basis massa, platform teknologi untuk tracing, dan sektor swasta untuk distribusi logistik secara cepat. Sebagai kesimpulan, NPG menjadi solusi karena mampu mengintegrasikan efisiensi manajemen dengan nilai-nilai kemanusiaan dan demokrasi. Paradigma ini mengakui bahwa kekuatan publik terletak pada sinergi bukan isolasi. Di tengah dunia yang semakin terhubung dan penuh ketidakpastian, kemampuan untuk membangun jaringan dan mengelola kolaborasi antar aktor menjadi kunci bagi pemerintah untuk tetap relevan dan efektif dalam melayani kepentingan masyarakat luas. Sekian dari saya, terima kasih.